Hola, buenas noches amigos, soy Santandreu Peloditos. Si no estás contento con tu mascota, no pierdas la fe, porque quizás es que no haces las cosas bien y tu mascota te frustra y la relación no se desarrolla como esperabas. Tienes que ser un buen líder, tienes que entender a tu perro, tienes que saber que tu perro necesita olfatear para descubrir el mundo que le rodea. Los paseos tienen que ser relajados, tranquilos, tienes que dominar la situación, pero a su vez entender al perro. Si el perro sabe que tiene un buen líder detrás, irá relajado. Pero claro, si no tiene un buen líder detrás porque no lo haces bien, pues toma la iniciativa y se equivoca. Entonces, ¿qué ocurre? Pues que tú te frustras más. Así que, amigo, aprende a ser un buen líder. Venga, un saludo. Wow, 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 wow.